Mie che sono carico, ti vuole bene, sei un grande Bella Franklin Top donatore Io vado all'acqua a farmi ammazzare No, non mi ammazza, no Non mi ha ammazzato, dov'è? Non mi ha ammazzato, ma no Eccoli Mo m'hanno ammazzato Bella Filippo, Filippo Sauri Rosso, eee raga Il rosso non c'è più nel cane dello stortino Godo che così non devo fare la ruota Pezzi di fango Vi piaceva quando c'erano i pazzi che mi donavano rosso, eh? Che mi toccava girare la ruota penitenze a non finire Invece adesso non la devo più fare, per fortuna Lo sai qual è il colmo di un mango? No, mango io Michi come faccio per provino? Allora bro, se è la prima volta che lo devi fare Devi partecipare sempre privati E l'abbiamo fatti poco fa, adesso sto facendo qualche Oh che Oh che Altre cinquanta Altre cinquanta Oh cazzo Raga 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 si è ritornava a tutt'uno Vabbè mancavano cinquanta Ma si è ritornava a tutt'uno Vedi ha fatto il nuovo Oh porco 200 Ma che Mi hai ritorato 350 euro Oh pazzo Oddio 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 Ecco il burro Primo Chiamo un fan Devo chiamare un fan Quindi devo leccare il burro per ora E chiamare un fan Prosciutto e marmellato Che schifo Raga mi ha fatto morire sto pazzo Basta mamma Mi dovete dire uno scioglino in chat Ri ha gomitola Ria gomitola Tre trigri Tre trigri Tre trigri Tre trigri Tre trigri Cancellato Prima il piacere Poi il dovere Bisognerebbe fare prima il dovere Poi il piacere Quanto hanno dato prima il piacere Oh ragazzi lui Ragazzi qui dentro c'è l'armellata Vabbè si vede Vai Com'è Ma schifo Ma dai Mamma mia Mica dai che magari ti do Ma che è 300 Raga Ha già fatto il pazzo Raga Veramente Ragazzi mi chiedo gentilmente Porco Che è Che è mio Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Che è Che è No raga io sto male Raga mi volete far prendere un colpo Vi giuro raga mi giuro la testa Ma È sempre lui Con un altro profilo Oh cazzo Oh cazzo È sempre lui Oh cazzo No raga questo qua è matto da legare Ragazzi questo è matto da legare Ragazzi questo è matto da legare Oh cazzo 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 Devo girare due volte la ruota No È eduardo 3 euro C'è la prossima roccia Grazie caro Schiuma in faccia Chiaccio sopra la testa Così Ma come chiaccio sopra la testa Così a me Non si calma No raga Io muoio raga Che è Eduardo Ragazzi io non so cosa dire Più di dirvi grazie Non posso Cosa devo dire Grazie con tutto il cuore Eh se non lo metto Ah ok no Che colpo Grippate Taccatevi su Instagram Sono un babbola tale stortino raga Giralà Altra ruota raga Ghiaccio nel marco Ghiaccio nelle mutande sopra la testa Vai tutti e due vai Sia di sopra che di sotto Vai tutti e due C'è un polaretto Oppure un sacchetto di chiodini Allora il sacchetto di chiodini sulla testa Allora ragazzi Mutande questo E questo in testa Dai Dai veloce veloce Dai aspetta E questo qua dietro Che se no ti cade Che ghiaccio Che ghiaccio Non me lo sento Che ghiaccio Mamma mia Basta Non mi parli Mamma mia Mamma mia È caduta giù Mamma mia Mamma mia Mamma mia È broscraft raga Ho appena finito di urlare Mi è appena tornata la voce E' tornato Questo vuole prendere sacca Altri cinquanta Siamo ottocento Siamo a 922 euro di donazione Ragazzi è fuori Porca di quella Questo super azacca raga Raga questo super azacca Raga questo super azacca Raga questo super azacca Raga zacca ha donato 1100 in una sola live Lui è già 850 raga Siamo a 922 euro di donazione oggi Ho girato 9 ruote raga 9 ruote Vai devo girarla due volte Ha donato 4 botte da 50 200 donato Mentre noi mi stavo Mi stavo purendo Vai Lanciare la ciabatta Vai mamma Lanciami la ciabatta nel sedere Che è che l'avevo messa questa idea Si vede no Sì ma questa dobbiamo togliere È una penitenza Che penitenza è Vai caro Brava Disegno in faccia Chat Potete decidere un disegno Che mia mamma mi deve fare in faccia Eh lo problema è dove sono Col pennarello dell'altra volta Quello marrone Allora B R O La S Brosca Ok R A F Broschi Ecco ragazzi Ok Ragazzi Brosca Aspetta prima di qua O comunque di qua raga Quindi Broscraft Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.